Churu, 18.ª Feria Maravilla Gastronómica del Pescado y Danzas Autóctonas de Central Agraria Chihuavisalaya, septiembre de 2025, ukhama churu amt'asiski. Ukhamarakiwa, Corazana, última presentación, seguramente, comunidad Visalaya Alta. Jupanakaxa wakatinki, thuqunt'asipki chiqaru, kutiru, jay ukham jupanakax yayunt'apxi. Siemprepuniwa aksata arumt'ata nuestro hermano Reinaldo, ukhamarakiwa nuestro hermano Alfredo, ukhamarakiwa ex Central Agraria, hermano Elizardo Mamani, waliki llakt'atataw jilata, ukham waliki maqt'astaxa.